Мылгы кыстыка кекке хотулу сүгіз кыхалғаны көрсен болғымды кенерлорды. Абы илуғын тыдың қайыстыватыгар республика пробытылыстыватын, онна тустақ министерстве түттен улахан көмі өйебілің оғылына. Сихли Екатерина Соломова кәпсир. Екі үйтенірі орды кемге оту теммет улахан ойықтағымасыналар оту субу сыйлынылар. Окурдық тыңча тонна кәріңе от улус барын әлектергер тердилінне. Аян солын кемігер туймада агроснап тәрілтеті чағынайдары наймылахан үлілетті. Бүкіннерге оту теммет масыналар бүтәек сырыларын оңырдылар. Сұрапеттен теніп көт, соғы есаттық үшігей, онан маған қырат аннардақ, тұнатанғы тұран кәлін, түсекінен тұран тұрауын. Таспыт рейсі мұлағына абы-абыйығар хөкінен бар бұдым. Абыл бұла әккес келейім болуы. 900 ауған тонна от, сенаш, онна әбей ағылық, ты қайысты өтін министерстві өтін көмөтінен ағылылынна. Ол күрдің туймада агроснап 600 бейхан 100 тонна, чағынай урбанит Гоголев 232 тонна оту, сақа транснап тәрілтеті 11 тонна оту күтті 207 төбе ұбағалары ағылан мақталлақ жылыны ұңырдылар. Күлгіз бұл жақтағы біремеге о агроснап, ИП, Гоголев, Саха, Транснап, Бігеха, кістік бұтын тұрыр бұтығар ұлахан күйіз көмі болынлар түргеннек тастылар. Бігеге түй қайысты бұтынан жарықтыңдар жанлар мақталлары мұңыра соқ. Бүгінне қа ұлы сүрдінен 600 ағыз тонна ұттағы қалбыттар. Иті 5 айын 5 күнігер дері тиерден соттаналар тұстағы ұләйттер. Көкқа үктен еқа дері біреме үгіз. Онын қығалғаны көрсөбітті сірін жоны қол күті яқтарын білігін де әрді. Екатерина Соломова, Сақа телевидениеда, Абай.